Иристони адӕм фарнӕумӕ бадзорӕд, ӕз дӕн Перисати Хазби Зелимхани фурт, муггаги ӕртиккаг хестӕр. Ма мӕ фарста равардтонцӕ Габони кувди туххӕй. Ма ескудӕр ӕййафтон, уотемӕй таурӕхъи уотӕ байзадӕй. Изӕд ӕртахтӕй ма ӕрбадтӕй Гулӕрӕмӕ Джанагъай астӕу. Ма е адтӕй ӕхсӕвӕ ма бони хузӕн ниррохс ӕй. Ма уӕдта хестӕртӕ бадзубанди кодтонцӕ, изӕд кӕми рбадтӕй, уоми кувддон ӕскӕнӕн, зӕгъгӕ. Е ба адтӕй Джанагъа ма Наухъеви Джанагъа ма Гулари астӕу. Ма си кӕд адтӕй, уой неке зонуй, кӕдӕй ардӕмӕ ӕй. Фал таурӕхъи уотӕ байзадӕй, уӕдӕй ардӕмӕ ба Джанагъай ечи кувд кӕнун райдтонцӕ. Ӕнон Габона хуннуй ма уоми дӕр таурӕхъи уотӕ байзадӕй. Изӕд ку рбадтӕй, уӕд ниррохс ӕй бони хузӕн ма ӕ бонӕй зӕгӕ, гъома адӕн бонӕй уотӕ ниррохс ӕй. Ма уомӕ гӕсгӕ ӕ бонӕ Габона. Ма ӕ ном хе уотӕ байзадӕй. Кӕнгӕ ба кӕнунцӕ ерун Гулар ӕма Джанагъай ка царди, етӕ се гасдӕр. Гулар хецӕнӕй кӕниуонцӕ фиццаг, удта Джанагъа гъӕуи иннӕ дууӕ рауӕнемӕ, уотемӕй цуппар рауӕнеми койуонцӕ. Райдайӕн адтӕй Габонӕн сабати райдайидӕ, ма уӕд Габони кувд кӕбӕл уидӕ, е ӕрӕмбурд кӕнидӕ адӕм. Ма син хе хӕдзари кувд искӕнидӕ, дуккаг хуцаубони ба алкедӕр хе хӕдзари кодта. Ма уоми бал ке фӕндадтӕй, уони ӕрхонидӕ ма баковиуонцӕ, Хуцауи ном иссериуонцӕ, Габони ном иссериуонцӕ. Мӕнӕ еумӕйаг кувдтайудӕ авдисӕри, къуӕресӕри. Е ба адтӕй дуккаг авдисӕр, дуккаг къуӕресӕр июли, дуккаг къуӕресӕр. Ма еудта кӕниуонцӕ кувддони. Кувддонӕмӕ силгоймаг цӕуӕт нӕ цудӕй, айдагъдӕр лӕгтӕ, сувӕллӕнттӕ, биццеутӕ, лӕгтӕ. Ма хеуотивӕ кӕнун райдтонцӕ. Удта цард цӕугӕ цудӕй дарддӕр ма Гулари некебал байзадӕй цӕрӕг. Ма Гулари кувддонӕ ка ӕй, махӕн ба Перисатӕн ба адтӕй минкъийдӕр кувддонӕ. Ма уӕдта уордӕмӕ сӕййивтан. Ма мах уоми кӕнун райдтан кувд, мӕнӕ фӕстаг ӕнзти ба Гулари каралигъдӕй будуртӕмӕ еддӕр цӕун райдтонцӕ. Ма еумӕ кӕнун райдтан уоми. Уоми кӕнунцӕ Гулари муггӕгтӕ адтӕнцӕ Сабетӕ, Найфонтӕ, Золойтӕ, Етдзатӕ. Ма етӕ Джанагъайи ба си Перисатӕ, Елойтӕ, кӕдохтӕ дӕр кодтонцӕ мах хӕццӕ, удта иннӕ кувддонӕмӕ ниййивтонцӕ. Дуккаг кувддонӕ ба ӕй Джанагъай галеу фарс, рахес фарсӕй. Ма уордӕмӕ бацудӕнцӕ Костантӕ, Багъратӕ, Ортабайтӕ. Иннӕ ковӕн донӕ ба адтӕй Найфонтӕ ма Тагъатӕ ма Гобатӕн. Ма херун уӕнгӕ дӕр кӕнунцӕ, зӕгъун, хабар уӕлиауӕвӕрдӕй махмӕ Габона, мӕнӕ фацбадӕн куд ӕй, фацбадӕн не дӕр уотӕ уӕлиауӕвӕрдӕй. Ма нур дӕр кӕнӕн ерун фарӕ ма фӕлварӕ ковӕндонӕ адӕм си берӕ цӕун райдта ма си ӕнхӕст нӕбал цудан ма еу къуар лӕги схемӕй ихӕс райстонцӕ Золойтӕй, Перисатӕй, ма еу цалдӕр ма кувддонӕ фӕууӕрӕхдӕр кодтонцӕ. Ну, аци анз ба ма ибӕл бакосун гъӕуй ма, цӕмӕй никкидӕр фӕндондӕр уа бадӕн ма уой туххӕй. Нӕуӕг идей искодтонцӕ, бунӕттӕ фӕуурухдӕр кодтонцӕ. Ма Цауын табот ацӕнзрӕй кӕндзӕн, ма мӕ хеуой зӕгъун фӕндадтӕй Габони номӕй. Ерун ма мӕ кӕронбӕттӕни зӕгъун фӕндуй ӕма хъӕбӕр кадгин кувдӕй Габона махмӕ. Ма не гасемӕн дӕр хуарз ӕнхус кӕнӕд алли анзримӕ фӕкковӕн, фӕккорӕн си, цӕмӕй гъӕубӕстӕ Иристон нивгун амондгун унцӕ ма хеуой фӕккорӕн. Уӕдта ма Габонӕмӕ ку фӕццӕуӕн, уӕд алли хатт дӕр алкедӕр хӕццӕ еске фӕххонуй, цӕмӕй фӕййина, базона, куд ковӕндонӕй ци ци фӕккӕнунцӕ, уомӕн ӕма Иристони берӕ ковӕндӕнттӕ ес, ма алкӕмидӕр хемидиуӕг ес. Ма цӕмӕй кӕрӕдзей кувдтӕнттӕ зонӕн ӕма кӕрӕдзей ӕгъдӕуттӕ, уомӕ гӕсгӕ ба фӕндуй мӕ ма аци анз рӕстӕг кӕмӕн уа, е Дуккаг къуӕресӕр июли ӕрбацӕуӕд ма Джанагъай фӕййиндзӕнӕй Габони куд кӕнӕн, уой. Е уотемӕй еума хатт салам дӕттун Иристони ӕгас адӕмӕн дӕр, кувддонӕмӕ ба гӕнӕн ӕма амал кӕмӕн уа, е рбацӕудзӕнӕй, уодзӕй кадгин иуазӕг.